الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Kitab Riyadus Salihin or mazé Imam Nawawi rahimahullah hoiyé dé, باب الوقار والسكينة. Al-waqar mani uggwá manúic muhtaram gorí solon, maincé dekíle onekkán ehteram goittó mone hoó fán. Waqarot hoó de ibáre añára maincé. Was-sakina, sakina mani sukunor sáte solon. Yáni guzoijja noon, uzoijja noon, biyadob noon, goddar mikká noon, fazzat goróinna noon. Inor mutaalek hoó de. قال الله تعالى, Allah azza wa jalla formar de, وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Allah azza wa jallar bonda ókkol, ziín niki Allaye ador goré, Allaye ítarallá bóli jonnotor modde beci dorojat raikké. Allar mahbub bonda ókkol ín hondilla hoilé, ítarar sefotor modde Allaye hoó de, Rahman hoi Allah, Allaye ínor rahmot goré de. Etolla Allah Rahmanor, Rahman e Allar bonda ókkol, morhum ókkol, ítara hondilla, ítara rahmot goré de ín. Hoó de ziín niki zominor modde áñçe de, يمشون على الأرض هونا. هونا أي بالحلم والسكينة والوقار، غير مستكبرين ولا متجبرين ولا ساعين فيها بالفساد ومعاصي الله تعالى. Yáni, aste aste áñçe de zominor modde hilmor sáte, waqarotor sáte, adobor sáte, sukunor sáte, mutakabbir gorí no, tokabburi gorí no, goddari gorí no, endilla zominor modde fasad gorí aré, guná gorí aré no. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Jahel ókkole ítarare zodi golot goré de óile, jahel ókkole ítarare ki goré? Golot goré, bazotor modde. Sun sun, uggwá háfez manúic dekíle, uggwá moloi sáb manúic dekíle, gom manúic dekíle, hodún cóitane kurkura. Sun sun ítara gail dibo, mutawa hobo te coraibo. Baden, ei molok walar de hodin, hóra ókkol, en hoibo, bout dile subhanallah, yáni, hañsot hodún tai no fare, hodúnottu, yáni, cóitane ducmoni gorá ba. Bout zone illa ulama ókkol, bála maincé, dindar maincé, bout dile aziyot goittó sawa. Illa aziyot gorí hodúne hotá hoó, hodúne fiçe, hodúne gail de. Yóttu modde ibá juab no di ítara. Ítara ki hobo de? قالوا سلاما. Ítara salam hobo de. Salam alaikum hobo. Yáto yáni bála hotá hoibo, tare gom hotá hoibo, cukran hoibo, jazakallah khairan hoibo, hono ken hoibo, nizam mari zaibo goi. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم مستجمعا قط ضاحكا حتى ترى منه لهواته، إنما كان يتبسم، متفق عليه. Aisha radiyallahu anha formar de, Rasulullah sallallahu alaihi wasallame aiccé de, kekkeçaiyaré, gal kúliyaré, tuñára dahá za de endilla gorí honodin no dekí. Walakin Nobi sallallahu alaihi wasallame aiccé de hondilla gorí, yáni muk galiyaré, kini gorí, gallan kúli kini gorí aiccé de bana. Muttafaqun alayhi, Bukhari Shorif ar Muslim Shorif riwayat. Yáni Nobi sallallahu alaihi wasallam añcá de endilla maincór dóilla gom lage de, añcá ibá dekíle endilla tukabburi añcá no, endilla eri di añcá no, yáni Nobi sallallahu alaihi wasallam añcá dekíle maincór dóilla ehteram lage. Wallahu a'lam, sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi.